Hai, jotono kha khamani yapharwi ang kaisa kha khamani video khaina nai tongo. Bo hwnkha khe jotono sai mano, sara duniya no hwnmano sigwi paikha je chini North East ni khoroksa takhuk, great singer Zubeen Garg hin sinijago. Hinkhe aroni borok rok bono Zubeen da, Zubeen da hwnwi ringo. Hinkhe ang bahaino bono Zubeen da hwnwi address khaisinai. Hinkhe main kok hinkhe ang tini sana naimani khe bo bahai khe aswk popular wngkha swngcharo. Chwng jotono sai mankha bo funeral gathering o fourth number o kwlai hwnwi. Haiphano ani kaisa afsus tongo, bo kwthang phuru kaham khe sini rwkliyani bagwi. Kaisa boni o gangster ni rwchapmung Ya Ali no le ang khwnao. Haiphano boni bumungo Zubeen Garg hin swijak nugwi bono biyang Pakistan rok hai se ma tongjago, thuruksa ni bumung hai khe. Haini bagwi care khaijak liya. Khe haiphano thwimani pore khe ang kwbangma social media o nukha, search bo khaikha. Khe nukha je bo aswk khe talented, quality gwnang. Abo uansukha khe Ishwar khoroksano bwswk kwbang talent rwi mankha. Quality tei kha kaham, borok kaham, bo hai khe quality Ishwar rwmakha, ang bono uanangwi kul pailiya. Haini bagwi Ishwarno se hambai ma rwo bwkha bising bisingo. Aswk khe bo khoroksa khoroksano mane hamari rwo, talent rwmani nugwi ang Ishwarno bo haino hambai sabai maliya. Oro Zubeen da no bo hambai ma rwo, ni Tripura ni wngwi, tamkhe bo kainwi ang je khwnamani rwchapmung Kokborokno rwchapmani belai khe perfect, boni uchcharon bo haino, accent bo haino, hinkhe kha bai khuk bai rwchapmani nukha ba khwnakha. Ang kaham khe khwnai naikha, kaisa phano korojak kwrwi boni uchcharono ba accent o ta. Hinkhe ani bagwi belai belai khe Tiprasa ni wngwi bono jakma yapharo, boni phola khakchangma mathwng. Tei oro sana muchungo je borok rok bono Kokborok rwchap rwkha, ang borokno bo siniya, borokno bo hambai ma rwo. Khe boni bwhwino bo haino khakchangmani hambai, je Zubeen da khaibaiya no bo khainai hinwi uansuk tongma rokbo bo complete khaima langthwng. Khe tei oro sana muchungmani hinkhe interview rok ang naikha kainwi kaitham. Boni interview bo sama haino boni rwchapmung ang je khwnamani je boni bukhuk twi bo hai khe sao, bo belai khe folk chikon chikon tribe rokni rwchapmung rwchapthokjak hinwi sao. Hinkhe bo sao je jekunu language no no ang kha bai khuk bai buchigwi rwchapnani chesta khai hinwi sao. Hinkhe oro bo sao je sakni bhasha ba culture no khe hamjakdi, buino khe respect rwdi hinwi. Boni kaisa rwchapmungo bo obo hai khe nukha je Assam ni nokbar twi no nungwi bahai khe Assam no yakai thangnai, abo hai just Assamese bai ang kisa buchigo. Hinkhe haini bagwi bo belai khe popular wngkha. Ek number hwnkha khe bo tamni bagwi popular Assam o special wngkha hwnkhe bo kha bai khuk bai Assam ni ha no tei Assam ni language, Assam ni, Assamese ni culture belai khe hamjakmani nukha boni rwchapmung rokni bisingtwi tei boni action ni bisingtwi bo. Chwng nugo je prai rwchapmungo no boni Assamese gamsa no bokhorok khagwi rwchapma nugo tei yak rok bo twijak, totra rok bo khajak khe nugo prai almost rwchapmungo no. Khe bo bwswk boni Assamese gamsa no hamjak, boni language, culture no hamjak. Hinkhe emon khe chwng boni interview bo khnakha je Bombay o bo 12 bosor tongkha, haiphano bo Assam ni maya no kakmaya ni bagwi Assam ni maya bai bo sotonjak sokphaikha hwnwi. Khe tei kaisa bo uansukmani tongo je nijeni culture, nijeni language no no uplift khainai, develop khainai hwnwi. Aboni bagwi bo nijeni Assamese bhasha ba culture no bo focus khai rwchapkha, acting rok khaikha. Hinkhe bo aswk khe talented, jotono nukbai khna rwchapmungo bo, music o bo, acting o bo, language o bo. Abo hai khe language bo haino chwng nukha je 40 language bo rwchapkha. Ar bising chini Kokborok bo tongo, bono belai khe hambai. Bo oro chwng nukha Assam o to chikon chikon tribe kwbangma tongo, Rabha, Koch, obo hai khe Karbi rok, Boro rok, Hajong rok, abo kwbangma bo rwchapha. Hinkhe Arunachal ni bo kwbangma tribe ni rwchapmung rwchapkha. Hai khe bo ang count khai naimani more than 40 language ba dialect bo rwchapha. Chini India ni great singer Lata Mangesh bai bo compare khai naimani, Lata Mangesh ni bo hwnkha khe 14 theke 20 language rwchapla hwnwi. Hinkhe ta Zubeen da hwnkha khe more than 40 bo rwchapha. Bwswk compare khaina kwrwi. Khe rwchapmung bo haino, Lata Mangesh ni Google rogo naikha khe 30,000 ni bisingo hwnwi sata. Hinkhe bo to chwng nukha jotono 40,000 bising besi rwchapkha hwnwi. Khe tabuk rwchapmungo bwswk kwbang rwchapkha, khebo khwnathokha. Hinkhe tabuk chwng boni boyos 52 years thangkha pho. Hinkhe bono days bai count khaikha hinkhe bo less than 19,000 days thangwi tongkha, 19,000 days. Hinkhe bo se bo rwchapma le 36,000 rwchapmung rwchapkha pho. Hinkhe bo obo hisab khaina khe salo tangnwi tangnwi bo compose khaikha. Hinkhe aboni bagwi uansugwi uanai kulpaiya ta, khoroksa borok bahai khe aswk rwchapmung rwchai makha. Hinkhe oro chwng tei kaisa record nukha, horsao se 36 rwchapmung record khai makha. Hinkhe aborok to borok sadharon borokni thani sombhob wngya, sadharon borok thani sombhob wngya, jengbo Ishwarni hamari bai bo obo hai rok khai mano, Ishwarni power tongo hwnwi ang uansugo. Hinkhe ani bagwi boni kok sabaiya, saya hi tongwi tongmani hai phano 195 country ni bisingo 124 country no search khai tongo, net rogo search khai tongo hinwi nugo. Hinkhe Africa ni Nigeria no bo khoroksa boni rwchapmung no rwchagwi tongma nukha. Tribute, respect khaimani bisingtwi. Khe haini bagwi chwng khoroksa North East ni brother sister wngwi bono kha khammani bisingtwi hamjakmani phunuk maya hinkhe ang sak sakno mane guilty hai feeling khai. Haini bagwi tini bono twi kok thaisa thainwi sakha. Hinkhe tei to sabai maya, kwbangma no sabai maya. Tini 15 days ni besi wngkha. Je tak phano net khulokha kheno ba mobile khulokha kheno boni mang si nuksi. Haini bagwi ang boni kok saya khe bono kha khamwi khulumani phunuk maya khe sak sakno ang guilty hai feeling khai. Haini bagwi tini kisa bono twi kok ma sakha tei boni khairokmani, boni chubamani ba bwswk wng tongkha. Bo boni bwhwi samani kaisa interview o phung ai kheno masa ya masa help sanani bagwi nokao phai tongo hinwi sao ta. Hinkhe bahai khe bo aswk maya bo gwnang tei talent to tongo no, khe bwkha bo kaham. Haini bagwi bo tini popular wngkhna, popular wngmani world o nukjakkha. Boni rwchapmung aswk bangmani pechone ang just uansugo bo belai khe chikon chikon tribe rokno respect rwo, hamjago. Tei bo rwchapphuru bo se charge khaiya na, rang rok kwbang naya na. Haini bagwi bui rwcharwi mano, bui approach khaithok ta. Hinkhe baksa bukung khe to rang kwbang charge khaina. Haini bagwi obo hai khe language kwbang rwchai maya, rwchaya gwjata rwng phano. Hinkhe boni thani kuno tororo kung chukmani kwrwi. Haini bagwi joto chikon chikon tribe phano approach khai mano. Haino tribe, Assam tribe hinkhe bo rwchabai ha. Aboni bagwi boni rwchapmung bhasha kwbang wng thang pai ta. Ang oro kisisa muito mano je singer Kumar Sanu no onek bosor swkang bono interview swngjakmani, interview bo swngjakmani, "Nwng tamni Bangla rwchaya?" hwnwi ta. Khe bo aphuru uttor rwo, "Bangla ni khe aswk wide spread wngya," hwnwi ta. Aroni o boni pesone just ang uansugo wide spread wngya khe to bazar marketing ya, rang puisa ni bepar tongo. Haini bagwi bo rwchaliya na. Phiya ba oroni o tak Zubeen da hwnkha khe Assam le bwswk tor ba, Assam besi torya. Hinkhe aswk wide spread rok bo uansukya ta, rang puisa ni uansukya. Sudu uansukha Assam ni language tei borok ha, abono bo tisanai hwnwi. Haini bagwi Assam ni borok rok bono boni thwimani funeral procession o borok obo hai khe phunukha je chwng bwswk bono hamjak. Aboni bagwi bo confirm khe samano je ang thwibai khe Assam o 7 din bondo tongnai hwnwi. Boni samung tangma bai boni bo mane Assam ni borok bai, sadharon borok bai bo bwswk touch tong, abo bo sita. Aboni bagwino tini obo hai kheno nukjakha tini swngcharo world o fourth khlaiwi boni funeral procession bangmani bagwi se aste aste bui search khainai Google rogo, bahai khe aswk bangkha. Tei kaisa ang bono observe khai naikha boni rwchapmung rwchapphuru kisa phano bo lyrics no naiya, rwchapmung kokthaino nai rwchaya ta. Hinkhe baksa buksu rokno hinkhe mane stage o lyrics stand no rojak rok khe rwchama nuk ta. Obo hai khe bono waisa phano nukya. Bwswk bo talented, rwchapmungno haino se mukhusto tongna, muito tongna hai ma tongo. Aswk 38,000 rwchapmani bisingo bono bachagwi stage o rwchapma nukha khe waisa phano lyrics nai rwchapma nukya. Rwchapmung music ni bade bo bini bwkhano kaham khaikha, tongmung chamung kaham haino ang joto bono hamjakha. Hinkhe abo kheno boni popularity nukjakha. Haino hai boni pholani bagwi surio, boni phola khakchangma mathang tei boni bupha bai bwhwi, boni family ni kwthang tongrwknairokni bagwibo ma surio, boroknobo khakchangma rwthwng. Haino hai jotono hambai.